Брайль шрифтынан суруллубут сэрии туһунан маҥнайгы ырыанньык таҕыста. Максим Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир адаптивнай компьютернай технология научнай лабораториятын үлэһиттэрэ Улуу Кыайыы сэттион сылын көрсө хомуурунньукка сэттион ырыаны киллэрдилэр. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Университет иһинэн адаптивнай компьютернай технология научнай лабораторията үлэлээбитэ 20 сыл буолла. Манна көрбөттөргө анаан компьютердары уонна анал программалары баһылыырга үлэ ыытыллар, элбэх кинигэ таһаардылар. Билигин Пантелеймон Егоров идеятынан Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө ырыа хомуурунньугун бэлэмнииллэр. Аахтанар диэн бу киһи тарбаҕынан бигээн көрөрүгэр анаан бу исписээлинэй бу туох баар. Термо кумааҕы бар. Уонна бу иһэ, конечно, барыта көрбөттөр тарбахтарынан ааҕыллар аналлаах бутух. Ити холобур ханнык ырыаны арыйдым быһылааҕый? Бу мин арыйдым бэһис страницаны Индигиргэ диэн холобура эпти. Хомуурунньукка сэрии тиэмэтигэр уонна сэрии сылларыгар суруллубут саамай биллэр уостан түспэт 35 сахалыы, 35 нууччалыы, ол эбэтэр барыта 70 ырыа түмүллэн киирдэ. Уникальный оҕус буолу диибин. Чаҕылҕан былы эрииһэҕинэ ырыалары бүрүбөттүүрүнэн дьарыктанар эбит, дьарыктаммыт. Ол ырыаларын көрсүй дуу далбарайым диэн переводтары үчүгэй бар переводтары оннуктары бэчээттэн таһаардыбыт. Лабораторияҕа ректор Евгения Михайлова 5 мөлүйүөн харчы көрөн кинигэни бэчээттээн таһаарарга туттуллар бары аппаратураны компьютеры атыыласпыттар. Онон үлэлииргэ араас хайысхалаах кинигэлэри бэчээттээн таһаарарга кыахтар үөскээбиттэр. Брайль бэчээтигэр бэйэтэ туһунан туохтардаах быраабылалардаах эптэ. Аны туран буолла биир ыстаркаабытыгар буоллар аҕыйах отуттан эрэ тахха буукуба. Кинигэ таһа полимернай кумааҕыттан Пиаф диэн лазернай принтерга бэйэлэрэ этэллэринэн кварцевай оһоххо рельефнэй гына оҥоһуллан тахсар. Кырдьаҕастарга анаммыт буолан шрифтэ да улахан, биир сирэйгэ 27 строка баппыт. Сборник популярных советских песен диэн ааттаммыт Брайль шрифтынан аан маҥнайгытын сүрэхтэнэр ырыа хомуурунньугун кинигэтэ 116 сирэйдээх 5 экземплярынан тахсыаҕа. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.